Hi. Ajala latluishitda iwui channel hili welcome sāluishitda lei. Ajawui video hiliva ina kathāda khutshu khutlai singlaga rāran khavai semkhala kaji chi nathumli hāngchitheikei. Iva khangachāna mistriwui ot sālala ina sātheiakhava mili hajar sanglaga sākhangasak hi chākhamei namna iva sākapai eina tangda phasāli kakhanang kakazā maleiakhava iwui yang pangshap shairan riheina thāda iva kachungkha sālāka. La ot kasā hi iwui vangva enjoy sānai, ringphānai. Chithāda sāda ara ila hithāda mistriwui ot sāya kaji chi nathumli kha hāngchitheikei. Hiwui eina haophoklaga hi, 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 hibing hiva kharewui eina ina semkahaina kha. Aja ina hāngchitheiki kaji hi, hi kashanwui hi, hi kateokha shanaida hipa hi sangsang khangasakna. Kala kachonwui, shanaowui kachonwuina hi. Shanaowui kachonwui hipa hina kateokha sangnaida ina hi shikhangasakna. Mayarnaowui kachonwuina hi. Phanek ishi khara, phanek ishi khara tenmankhala kashi. Sanghanki. Hiwui eina kashanwui hipa hi shanakahaina, chieina arui hi kathar sangmeida semngasakna, hipa hina kachonwuina, sangnaida kashimeida semkhavai sāsa. Aruiva perfect tāhaira.